Nkosi yethu. Amen. Bamthabatha ke uYesu. Emkanaye ethwele umqamlezo wakhe. Waphuma waya endaweni ekuthiwa yeYokhakhayi. Ikuthiwa ngesiyebhele iGologotha. Apho bambethelela khona emnqamlezo. Ilizwi lamazwi kaThixo osoqolo bayisikelele ngoku nabona phakathi. Amen. Ka lemizuzu emihlanu endimi apha kwindlela ebheka eGolgotha. Inqwenela ukuthetha phansi komgomo othi finding the meaning of suffering in the suffering of Jesus. Ukufumana intsingiselo yokubandezeleka ekubandezelekeni kukaYesu. Konela ke bashumayeli ni understand oba izitishi zoyi-14 ndiyazazi. Noba wawaphi kwathini yonke laa nto aware. Ndiqolele noba ndikanibhuri ke ngayo namhlanje ngoba ayizusinceda kakhulu ngato. Eyona nto esizele apha nesenza uba unyaka nonyaka sivuke ekuseni sincama izinto ezibhadleyo sizoba kule nkonzo ende kangaka kukuzoreflect kwihambo kaYesu ebheka emnqamlezweni apho usindiso lwethu lukhona. Into ebalulekileyo ke Rhamente ngokuba njengoba uYesu esuka kwipoint yokunikwa umnqamlezo ukwehla isitrato ayofika eGolgotha kwenzeke konke okwenzeke eGolgotha. Into ebalulekileyo ngoba wena kwindawo uhleli kuyo uzama ukuzisayisa uzijongoba undawoni and ukuhamba nokubandezeleka kukaYesu kule ndlela uthetha ukuthini empilweni yakho. Of famous. Whenever sikakaleka ekubandezelekeni okokuba umbuzo wathi why me? Whenever umntu ebandezeleka ephileni especially olikholwa nokholelwa kuThixo what akakaleke imbandezelo. The question ethi why me always
And I was meaning, how does that affect indlela, or how does it influence indlela esiphila ngayo sakusuka kule nkonzo yamaswasithethe? Because ukufana size kwezinkonzo unyaka nonyaka, kodwa kungabikho transformation ngendlela siphila ngayo is useless. There must be a change on how we live our lives. Yabona ke inhlungu kaYesu kunzima ukuyichaza ngamazwi alula, because besides the physical pain, there is also a mental pain. Because Yesu akabethwanga ka, kodwa Yesu unyelisi. Watu mtamkulu obesaziwa umphakathi amthatha amenza iqoqo lokunento yakho. Not only his physical suffering, but mentally he's suffering. Because you know, how faneleke koneni, it is not only your body, but also your brain is affected. Imeko osiphatha ukuya. Izona kamende inhlungu uYesu angena kuyo isemira isipili soba sibona uthando lukaThixo. Njengoba esithi Johane chapter 3 verse 18, esithi uThixo walithanda kangaka ihlabathi wathi wanqaba unyana wakhe ekuphela. When you look at Jesus, esihla istrato ekuthiwa sistrato senkwaleko ekuthiwa ifire to the rosa, you see the love of God in action. Nabantwana ababona kuYesu ekudinwa abona kuYesu, eligazi alubona kuYesu lusymbolize, luchaza nakasana uthando lukaThixo analo for mna nawe. Ndesibili, yona uthi uYesu kwi-life yakhe uyispende nabantu. There was 12 disciples awayesoloko ephila nabo. Beside the 12, there was always a crowd esoloko ijikeleza uYesu. Kodwa isimanga xa eqala le ndlela ebheke Golgotha, uYesu uyingena eyedwa. uYesu uyingena engenamali amchazayo. Because now that you just know when days are dark, friends are few. Because ukubandezeleka kuyabasusa abantu. Xa ubandezelekile umphatha nalaba beqhela ukusondela kuwe, kodwa xa ubona into yoba uxhwalekile siyabhekela, because isibuzile imibuzo into yoba kwenzeke ntoni. You know, when you come 2014,
ngake ngachata 2014 kwafika into yoba uhlukana nonkosikazi. I remember very well the 4 months of suspension. Into yoba abantu i-colleagues zami ezasondele kum zambhekela namahlamente engandithandaza nawo ambhekela because kunegama endibizwa ngalo because wakubandezeleka bayabhekelwa. Abafundi bakaYesu are nowhere to be found xa uYesu enika umqameso okokuba abheke nawo eGolgotha. Mankhawuleza bathi ababhali beBhayibhile uYesu wathi akuthatha lo mqameso wawuthwala wehlile. Maninga zisokolisi ke une-argument eninzi ngoba yayingumnqamlezo opheleleyo okanye yayile ndawo i-crossbar. Ayithesinetha kodwa ebalulekileyo wawunikwa umnqamlezo wehla nawo. Uthi ke ababhali wehlala lendlela uYesu phansi kwabunzima bomnqamlezo kodwa uYesu wawuthwala wahamba nawo. Uthi ke abalisayo, this is a public road. Isitrato esigcwele abantu abaninzi. Kwenzela into yoba every chicken tin olapha kwesi sitrato ambone uYesu. Ukwenzela into yoba noba ube senento encinci yokukholelwa kuye akumbona helpless under the heavy burden of the cross. Akuyumva uYesu akwenzela into yoba njengoba ehamba kule ndlela bonke abantu amonyelise amthekele atayofika phezu kwentaba yeGolgotha kube kungekhona bani omrhalelayo. Yona into umprofethi uIsaya athi xa ethetha ngalo mfo athi theta simjonga angabikho nabani ongambonelayo because umbethembethe ngamanxeba akubethwa ngamajoni asibona. You know, yabona isono xa sesikuhlakaza isono sikubetha ungabikho recognizable xa sesikuhlakaza isono. Uthi xa udibana nomntu akandinga owumbona emhle emsobo xa udibana naye apha edolophini uthi ngeba ndithi umsolisi kodwa into endibonayo ayinguye lo was because ngelo xesha simhlakaziso impinda kaYesu kwindlela ebheke eGolgotha isiboniso sokuba isono siyamhlakaza ungabi na-picture ebonakalayo. Kodwa ngale ndlela uYesu uzophetha isono sakho uzithwele. Yona lo mprofethi Isaya xa umbona uYesu umprofethi uthi ngoba imviwo yakhe esiphiliswa ngayo. Xa sizawuthandasa, you know, uqala apha uthatha uvatshe ukujikela ukuthi ukuzokhalapha kum. Everyone here ne-cross yakhe ayithweleyo. At some point in life, in fact, life is designed, it design your home. It designed over ubom ube season. Aboko bom abu summer udiofa. Aboko bom abu winter udiofa. There is a season at a given time. Abanye bakasha ubomi bakho uzoba sesama.
Ntwasahloko ayisifika. Every person at some point you feel and experience the suffering. And into ebandezeleyo and yes, nandazi yam yayazi yam endenza ebusuku ndingalali ndinoba sendifuna ukulala ndiphakame ndibe ngenyawo because umfanedwa wam uyandibandezela. Uthi ke into ezisenza sibandezeleke ukushiywa ngabantu esibathandayo, abantu abasondele kuthi nabantu abasixhomekeke kubo basishiye komhlaba, kushiyeke imbandezelo esiyeke ebomini bakho. Bakhona abantu ababandezelwa yi-anxiety, umuntu abe ne-anxiety angayazi imvelaphi, mhlawumbi yenziwa ngabantwana abazeleyo. Awulela ebusuku awukwazi ukucimela because awazi into yoba uzawufika entendweni. Omunye ukubandezeleka wenziwa yile nto kuthiwa yi-guilty conscious, isazela. Yayazi ke xa uzazi uba wonile and wenze into embi sikhona isazela, and isazela siyakucucuthekisa because awuphumli. Kuvela laa mntu owenze into embi kuye uyacinga into yoba uzawuthini na. Bakhona abantu ababandezelwe zisazela, awumntu akukusheke nento endaweni yentoba akonfese, athethe inyani, azokhululwa abulawe sisazela. So wonke umntu unembandezelo different from each other. Kodwa uYesu kule ndlela ebheke eGolgotha usikhwebela into yoba we must come and find meaning of our own sufferings, because kumKristu imbandezelo ine-role eyidlalayo elukholweni lwakho. Uthi umpostile uPawulos ngembandezelo, imbandezelo sikhulisa ukholo, because xa sihleli kwimbandezelo sisazi into yoba sihleli kwimbandezelo sinoYesu owakhe wahamba indlela yembandezelo, wahamba le ndlela wayiphumelela. Naba yeyiphi imbandezelo efike ebomini bakho, imele into yokuqinisa ukholo lwakho uzokwazi ukumelana nembandezelo. Manigqibezele ebithi imbandezelo kaYesu kwindlela ebheka eGolgotha iyasikhweba mabhanti mfila mahle okokuba wakunikwa imbandezelo because uThixo uyasinika imbandezelo. Imbandezelo asiyifumani thesi ngelishwa, kodwa imbandezelo uThixo uyasinika because nomnqamlezo Yesu awunikwayo awuthweleyo, umnqamlezo awunikwa uThixo okokuba akawuthwali abheke nawo eGolgotha kulapho uzawusithi without umnqamlezo kaKristu sasingeke sisindiswe. Bakunikwa imbandezelo xa beke wasebhatimvini, embrace it willingly. During the sister awunikwa imbandezelo, yamkela imbandezelo yakho, uzinikele kuyo, uthandaze uThixo akuncede kuyo. uYesu uyi-embrace yakhe imbandezelo. Mfeka
Ugqitha Gethsemane okokuba ungentando yakho bayigqithele mpilo. Because yes, uyayi-embrace, uyayamkela imbandezelo yakhe ayithwaphe emva koko abheke nayo eGolgotha. No, ukubona balapha abane-chronic illnesses. You know, once diagnosed into about chronic, that means it's lifetime. We are wahlukana ngayo akungena encwabeni. Abanye abantu banenqamlezo yabantwana. Abanye abantu banenqamlezo yokungaphangeli. Abanye abantu banenqamlezo yemitshato engalunganga ebangcungcuthekisayo. Kodwa uthi uYesu kulendlela abheke eGolgotha, embrace your cross and willingly ungadabalazi awunika umnqamlezo uthwale bheke nawo eGolgotha. Yathanda indlela uLuka ayibeka ngayo indlela ebheke eGolgotha. Uthi xa ufikwa uSimoni waseKirene, xa enika umnqamlezo, uthi uLuka wawunika umnqamlezo kaYesu uba awuthwale emva koYesu. It means wakunika umnqamlezo, you don't go before Christ, or you follow Jesus Christ, because Jesus is an example yokokuba umnqamlezo uthwala njani. Okokuba ungumKristu othwala umnqamlezo, funda kuYesu owawuthwalayo wakhe, ewuvalile wakhe umlomo, enyuka intaba ebheke eGolgotha. Okokugqibela, manyanyana, ukufa kukaYesu nokubethelelwa kwakhe transforms suffering to be means of salvation. You know, umnqamlezo wawusisikhobo sokuhumilate nokwenzakalisa nokufisa kabuhlungu abantu ababesaphula mthetho kodwa wathi Yesu akuthwalo wakhe, wathi Yesu akunyuka nawo wakhe eGolgotha, yatshintsha ithulu yokuhluphekisa abantu, wayitransform uThixo to become a tool of salvation. Usindiso lwethu lweza ngenhlungu kaYesu phezu kwentaba yaseGolgotha. Therefore, whenever Hamlet was abandoned, ubandezeleka komnqamlezo wakho, khumbula umnqamlezo kaYesu. You know, okwebaptism, ebona xa ubhaptiziwe wabelana ngomzimba noYesu. Yayazi loo nto? You become part of who Jesus is. Therefore, xa uYesu esifuhlungu, nawe you are not immune ekufeni ubuhlungu. Le nto ikuthakathekisayo xa ubanjwe yimbandezelo yinto yoba awu-understandi okokuba njengomdisipline kaKristu you are not immune from suffering. Yabona, ndidlaba ukuthi yabona uba uze ecaweni ukuze ungeva kabuhlungu, we are in a wrong place. Because we are not immune from
from ukubandezeleka. In fact, uJesu even before athonywe uthi bafuni othanda ukundilandela makawuthathe umnqamlezo. In other words, umnqamlezo is part of following Jesus Christ. When ufumana umnqamlezo wembandezelo, you are a right Christian. Because it is part of who you are. Amakholwa ke akafuni ukuhlupheka. Amakholwa akafuni ukubandezeleka. Kodwa uYesu esimkhonzayo wabandezeleka enyuka indlela ebheke eGolgotha. Wakafika phezu kwentaba yeGolgotha. Uthi umbhali bawubeka umnqamlezo wakhe phansi. Bathi xa babalisa abantu abazawuphonya emnqamlezweni babenyenzelwa ukuya emnqamlezweni. Kodwa uYesu wathambeko wakhe wasuka uYesu wazilalela. Because uyenza lento eyamkele, uyenza lento esazi into yoba iyintando kaThixo. When you find meaning of your suffering is to understand okokuba whatever ohamba kuye ebomini bakho intando kaThixo. You know, it depends on how you look at your suffering. Yabona uba uyibona imbandezelo yakho njengesibetho, it means awukazi unyamezela kuyo. Kodwa ikuba uthi wakubandezeleka ujonge intoba uthini uThixo ngale mbandezelo anibeka kuyo. Yiyo le nto uYesu ebeka emnqamlezweni wazilalela, zavakala izikhonkwane zikhala enyameni yakhe, asophula nalinye ithambo lakhe, wasaliseka indumiso ethi akunakuba khona linye ithambo elophukayo kuye. Because uKristu uyakhe imbandezelo uyi-embrace. Walala uYesu phezu komnqamlezo. Uthi bakumbethelela, awuphakamisa, awubeka phakathi kweminqamlezo emibili ukuze uYesu akwazi ukusindisa ilizwe lonke. Xa sawumamela abashumayeli abazosixhenxe, umnqweno wami nomthandazo wami apha ndimveni kuzo zonke imbandezelo eningene nazo kulaa mnyango, uYesu asenifundise ukuyamkela imbandezelo. Imbandezelo yakho uyi-embrace, uthi le yeyam Thixo and ndingena kuyo nawe, and ndingena kuyo ndithembe wena, ndisazi into yoba ndakuthemba wena ndizawukwazi ukuyoqabela phezu kwentaba. Sizawuyifana imbandezelo ngecawe xa kusithiwa uvukile wena ntloko yabakholwa. Siyazi into yoba lapha kwembandezelo likhona ithemba elobomi obungaphakathi. UYesu Kristu